definitivamente hemos recibido de redes un soberano respaldo. Hay también compañeros nuestros en la institución y todo mi respeto al trabajo que han desarrollado, así que es un gusto que me hayan invitado a esta celebración. De Bermismo Zulután, queremos enviar un saludo a la Fundación Redo por todos los éxitos y beneficios que ha acarreado a nuestra comunidad. Saludando al otro aniversario más de redes y que volvamos a celebrar otro. Saludos a redes por los 30 años de aniversario y recordar esta historia. Eso es lo bueno, pues estamos llegando aquí a este lugar para apoyar y conocerlos más. Eso es una alegría que tenemos por los 30 años. Felicidades para la Fundación Redes por sus 30 años. Para las mujeres, para su chintoto, el apoyo que se ha tenido desde la Fundación Redes todos estos años ha sido muy importante. He tenido la oportunidad de conocer a Redes, de ser mi socia. Allá a principios de los años 90, cuando probablemente Redes tenía apenas unos años, recuerdo el día en que mi madre se puso muy contenta porque había logrado un empleo en Cabañas. Yo soy hijo entonces de esa mujer que llegó a esa oficina hace ya casi 30 años. Y no me imaginé en ningún momento, en mi inocencia de niño, estar 30 años después dando unas palabras en el marco del 30 aniversario de Redes esta mañana. Celebrando nada más que 3 décadas de la historia y nuestra junta directiva y nuestros compañeros y compañeras de trabajo envían realmente un caluroso saludo a todos. Bueno, en parte en nombre de la Embajada de Canadá, muchas felicidades a Fundación Redes en sus 30 años y bueno, a 30 más. Los proyectos productivos que hemos impulsado con Redes, los proyectos de mejoramiento de infraestructura, han venido a ser un paliativo y una salida un poco a esta crisis económica de nuestras familias. Hemos construido una inmensidad de reservorios de captación de aguas lluvias. Un pequeño saludo felicitando a Redes por sus 30 años, de verdad. Veo caras conocidas por acá, agradecer grandemente en nombre del pueblo de San Bartolomé de los Ríos todo el apoyo que ha brindado. Una cita chula, vas a ver qué linda, veas libre, ver peinadita y ver.